Xôm chun rương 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 màu cho bà đi nha. ជាកូនម្នាក់នៅក្នុងគ្រួសារនាងរស់នៅក្នុងគ្រួសារមួយដែលមានជីវភាពសមរម្យនៅក្នុងខេត្តកំពង់ចាមឪពុកម្ដាយរបស់ចរិយាបានបញ្ជូននាងឲ្យមកបន្តការសិក្សាយកឋានៈបរិញ្ញាបត្រនៅភ្នំពេញនាងគឺជាសិស្សពូកែដែលតែងតែទទួលបាននិទ្ទេស A និង B គ្រប់មុខវិជ្ជាមិត្តរួមឋានៈរបស់នាងស្រឡាញ់ចូលចិត្តនាងណាស់ ទន្ទឹមនឹងមានអ្នកស្រឡាញ់ក៏មានអ្នកច្រណែនខ្លះដែរពួកនាងតែងតែប្រណាំងប្រជែងជាមួយចរិយាគ្រប់មុខវិជ្ជាទាំងអស់ធីរីនិងលីដាមិនដែលនិយាយរកចរិយាពីមុនមកទេព្រោះទាំងការសិក្សានិងសម្រស់គឺចរិយាលេខ1ទៅហើយនិស្សិតប្រុសៗមិនថាក្នុងថ្នាក់ឬក្រៅថ្នាក់នោះទេ សុទ្ធតែលួចស្រឡាញ់ចរិយាគ្រប់គ្រប់គ្នាក្នុងនោះក៏មានបុរសម្នាក់ឈ្មោះវីរៈដែលលងស្រឡាញ់នឹងសម្រស់ដ៏ស្រគត់ស្រគំរបស់ចរិយាផងដែរវីរៈគឺជាកូនអ្នកមានមុខមាត់ម្នាក់នៅទីក្រុងភ្នំពេញនិស្សិតស្រីៗជាច្រើនសុទ្ធតែលងនឹងទឹកប្រាក់របស់វីរៈនិស្សិតប្រុសម្នាក់នេះមានអំណួតសម្បើមណាស់គេបានតាមស្រឡាញ់ចរិយាជាច្រើនខែ តែមិនបានសម្រេចវីរៈក៏បានរិះរោគ្រប់វិធីដើម្បីទំនាក់ទំនងតាមរយៈមិត្តរួមថ្នាក់របស់ចរិយាគឺធីរីនិងលីដាថ្ងៃមួយដល់ម៉ោងចេញលេងធីរីនិងលីដាក៏បានដើរសំដៅមករកតុកចរិយាហើយនិយាយទៅកាន់ចរិយាថាចរិយាខ្ញុំសូមសរសើរឯងមែនទែនឯងរៀនពូកែខ្លាំងណាស់ ទោះបីជាខ្ញុំប្រឹងយ៉ាងណាក៏មិនពូកែដោយឯងដែរចឹងហើយសម្លាញ់ឯងអាចធ្វើជាគ្រូក្រៅម៉ោងឲ្យពួកគ្នាបានទេចរិយាការបបានលឺមិត្តភក្តិចង់ចេះចង់ដឹងចង់រៀនដូច្នោះនាងក៏បានឆ្លើយតបវិញថាបានបានមិនអីនោះទេតែឯងទាំងពីរនាក់កុំហៅគ្នាថាគ្រូអីព្រោះពួកយើងគឺជាមិត្តនឹងគ្នានិយាយត្រូវរើគ្នាហើយ ធីរីនិងលីដាក៏បានបបួលចរិយាទៅហូបអីនៅថ្ងៃអាទិត្យខាងមុខនេះជាការស្វាគមន៍គ្រូក្រៅម៉ោងចរិយាមិនអាចប្រកែកជាមួយនឹងសម្ដីដ៏ផ្អែមល្ហែមរបស់អ្នកទាំងពីរបានឡើយធីរីនិងលីដាបានបញ្ឆោតឲ្យចរិយាទៅខុនដូរបស់វីរៈរួចក៏ថាជាខុនដូរបស់ខ្លួនពួកគេបានធ្វើការជប់លៀងនៅក្នុងខុនដូនោះប៉ុន្តែធីរីនិងលីដាម្នាក់ រកលេះចេញពីខុនដូនោះទុកឲ្យចរិយានៅចាំទីនោះតែម្នាក់ឯងកន្លះម៉ោងក្រោយមកវីរៈបានចាក់កូនសោចូលមកក្នុងខុនដូដើរសំដៅទៅរកចរិយាចរិយាបានឃើញវីរៈភ្លាមភ័យស្រឡាំងកាំងដឹងខ្លួនភ្លាមថាចាញ់ល្បិចមិត្តរួមមិត្តទាំងពីរនាងក៏បានស្ទុះទៅកាន់កូនកំបិតទុកការពារខ្លួនព្រោះនាងដឹងថា វីរៈមានបំណងមិនល្អមកលើនាងតែវីរៈមិនខ្លាចកូនកំបិតដល់តូចរបស់នាងនោះទេព្រោះតណ្ហាបានបាំងមុខបាត់អស់ភាពជាមនុស្សទៅហើយវីរៈបានចាប់បង្ខំចរិយាប្រតាយប្រតបគ្នាចុះឡើងចុះឡើងពេលនោះកំបិតក៏បានចាក់ទម្លុះចុងដង្ហើមរបស់ចរិយានាងក៏បានដាច់ខ្យល់ស្លាប់មួយរំពេចនៅពេលនោះវីរៈ ភ័យស្លន់ស្លោខ្លាំងណាស់នឹកស្ដាយដែលបានធ្វើឲ្យនារីដ៏ស្រស់ស្អាតនិងឆ្លាតម្នាក់បានបាត់បង់ជីវិតគេមិនបង្អង់យូរឡើយបានយកសាកសពរបស់ចរិយាច្រកចូលក្នុងថង់ខ្មៅមួយហើយយកទៅចោលនៅឯក្រៅក្រុងទាំងយប់ព្រលឹងចរិយាមិនអាចទៅចាប់កំណើតបានទេព្រោះនាងស្រឡាញ់ការសិក្សាណាស់នៅតែពីរបីថ្ងៃទៀត
niên trời bà lõng đầm bấy bình chập chân năm tì buôn tờ hòi. Đói miên cầm hân khlắng, bà lưng chạy rì giá bán bọc tam lan vì rẻ, ông cùi nơi bán khẳng cầu. Vì rẻ, bác lan hát đô chia mình tư mục xoá, tu bây chỉ không chôn ghé khlắng dàng na có đòi, có lan nơi tại tư dựt dựt. Vì rẻ, mơ tam kinh chọc cầu, khơi miên mà nụ srei mà nẹ, xùm giá xọ, ông cùi bác nê thùm thùm. Tức này hô chênh xuất tài chiếm. Vì rét khơi nụ chứ nó có chôn ghe bần thèm. Lán có tơ lươn hút bì ca xe màn. Màu chạy rì giá có hót lôi từ chô nơi bì mục lan vì rẹt. Vì rẹt xe màn tài miên mà nụ có không cách chừng cột kịch chênh. Bê nụ lan vì rẹt có lập vừa con chẳng buôn lãng lử. Vì rẹt có khai chì màu trường cột nơi cần lãnh để cắt hẹt nụ tay mà đòn. Màu chạy rì giá bán hoa xâm đau tư giả la, rốt lý đá nâng thị rì. Phụ niên tàng phí sắp bài chất khăn nà, để bán bằng phán cú bà cuốt đo bù cái rồi bỏ niên. Phụ niên nâng nông bằng tục tực sắp sọc bằng đá nì dây khía bằng đá. Mùi xâm tu cõi một, sọc lý đá hát bay đôi chì miên bằng nụ tiên bì cõi mùi tùm hưng. Phước oi lý đá, đua ngà cõi bay cơ ba hô chiếm sỏi đầy. Lý đá có sân lập bắt mà đầy nóng bê nụ tử. Chúng nay ai thì rì vĩnh, bán ba cơ ba rô mì nế đầm bây dục tức một lục mục. Ta mơ cần chọn khơi mục xuất tài chiếm. Miếng có srei khmau, chui phong, hai rốt chênh bi bằng tục tực. Khmau chạy rì giá có bán sẻ, tùm lẹ cơ ba xâm giá cho một cọng, mục xuất tài chiếm nơi liên thai. Phương ơi niếng phây chư đo chú sọc bằng bàn mốc bà lòng. Xót sạc rùi chạy rì giá đo thân nạc châu bà lòng đôi thoa mà đà. Các bà lòng thân nạc bà rì nhà bắt bàn bình chọc sọc cực. Hai niếng có bàn bà lòng chọc đôi bầm nòng. Tại chạy rì giá mình toán bàn thật tuôn sở nhà bắt phong. Sắp tới dùng một bà chất ở khám mau xô khám ẩu. Một chấp chạy rì giá tới thàn cầu đầm bấy gạch tù. Chạy rì giá có bán hoa kịch chánh bị khmau chẳng phí, đám bây rung chăm ngay từ tua sở nhà bạch. Chạy rì giá kịch mình bán dư nụ tê, rút tư khmau chẳng phí chạp bàn. Niếng có lúc chung cung xông ông vô khmau xô khmau khmau, ai niếng bán từ tua sở nhà bạch sân, xâm niếng tư chỉ mùi khmau chẳng phí. Khmau xô dù prôm, tay khmau khmau mình dù prôm nụ tê. Màu chẳng phí rồi vô tại chua bà cây khía, chạy rì giá chết ọc ca lọ và rụt kịch luôn bạch tử. Đó ngay từ tua sở nhà bạch, màu chẳng phí bán một rột chạy rì giá nơi ai xả là. Bên nụ có khơi chạy rì giá cầm phong tay từ tua sở nhà bạch, nâng thoát rụt túc chi ảnh nụ sao vỉ chìa mũi krong krua xa rồi bỏ niền. Chạy rì giá có lấy khơi màu chẳng phí đăng tha, mình miên bê du nụ tê, có nì dây rương ra rồi bỏ luôn chẳng ớt. Rắp tư ở phụng mặt đáy nâng bóng bóng ổn ở bàn đằng, thà niếng bàn xa lập bạch bóng chỉ vứt tờ hỏi. Niếng bàn bạch đâm krong krua xa, ảo chuối thay rạ xa xa nhà bạch ảo niếng phong. Rút niếng nâng trớ tự chấp cầm nát chỉ thầm mây. Mà nẹ, phây tọ sọt chỉ khlăng, bế bàn lưu chạy rì giá nì dây bạp bụi chân nọ. Krong krua xa rạp bọt niếng, bàn dung sắc xua, sài sẵn nọ niếng chỉ bồn bề. Nì dây màu chẳng phí có bán chấp chạy rì giá tư than cọng đầm bây cắt tốt bạch tử.